Un saludo mi ke duna na kada unu ku ta mirando Solucion TV. Awe un bia mas nos ta na Solucion TV kaminda nos ta bai presenta un gran tema di e Palabra di Dios. Na na mes momento mi ke duna un felis aña. Dios bendiciona cada uno cu ta mirando Solucion TV. Dios bendiciona boso, Dios yuda boso den e aña aki ta un aña un tiki mas cerca di binida di nos Señor Jesucristo. Cada aña pasa ta un aña mas cerca, un aña cu ta bira mas trubulencia pa e mundo. Dicon? Pasobra Dios su palabra ta bisa tur esakinan. Dios den su amor a mustra nos tur esakinan, e ta spierta nos, e ke prepara un pueblo pa su gran dia ku ora e manifestá den e gloria pa bin buska su yunan. Zòrg pa abo ku ta mirando Solucion TV por ta un di esnan ku ta pertenesé na e pueblo di Dios segun ku bo ta skuchando e mensahenan aki. Na es momentu aki mi ta bai den un palabra di oracion pa pidi Dios su guia den su palabra pa asina e por dirigi nos corectamente den su palabra pa asina e por habri cada un cu ta mira su mente pa nan por compronde y duna un entrega total na Jesus. Na es momento aki mi ta haci un palabra di oracion. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, santifica y glorifica ta bo santo nomber. Awe un bia mas nos ta duna danki na bo pa bo gracia, bo misericordia cu bo tini pa cu nos. Danki Señor cu a prepara e dia aki caminda Señor nos ta bini den bo presencia pa asina Señor bo por usa nos como un instrumento di bo caminda bo Spiritu Santo ta bay papia a traves di e instrumento aki. Papia Señor na cada uno cu ta mira e programa tan importante aki y riba tur cos duna conviccion na curasonnan cu ta mira y asina Señor nan por comprende y somete nan mes na bo pa asina nan tambe por wordo prepara pa e gran dia di bo binida. E tempo ta yegando seca, e tempo final pa e su historia den e mundo aki ta yegando Señor na su fin. Mi ta duna danki na bo pa esaki pasobra bo a spierta nos a traves di bo palabra pa asina Tata nos por ta prepara pa e gran dia di bo binimento. Keda ku nos, guia nos awor den bo palabra, den nomber di nos Señor Jesucristo. Amen. Awe un bia mas, bon bini, felis aña, Dios bendiciona kada un di boso. Awe nos ta bai studia un palabra, un mensahe sumamente importante, nos ta sali ku un versikulo di Revelacion dieseis uno. Hopi e awe ta biba, nan ta biba, kome, bebe, balia, gosa, sin ta konsiente òf sin sabi kiko ta biniendo riba nan. Kiko ta biniendo riba es mundu aki kaminda Dios den su amor i miserikòrdia a spièrta nos di kada detayes, kada kosnan den su palabra ta pa kos no kue nos di sorpresa. Ta p'esei e ta bisa nos den Revelacion dieseis unu lo siguiente, I mi a tende un bos duru for di e tempel ta bisa e shete angelnan, Bai i basha e shete komchinan di e furia di Dios riba tera. Mi ke bisa bo awe, e Dios di amor i misericordia aki, e ta yama, e ta spierta, e ta konsientisá hende pa hende skucha i bini na dje, bini segun su palabra, tende na loke ke ta bisa i akudí na dje. Dikon? Pasobra Dios, den su amor i misericordia pa ku hende, El a manda su úniko Yu ku a span su brasanan na Kalvario i a drama su sanger pa abo i ami por wòrdu salbá. Pero kiko ta pasando? Segun su grasia i misericordia ta avansá, E ta trata di kue mas tantu hende ku ta posibel na salbashon. Pero ta abo mester skucha, ta abo mester tende i bini na Hesus. Pasobra mesun kos ku el a span su brasa, Dios ta bai sera e kapítulo final di historia di es mundu aki. Kaminda Hesus ta bai stòp di media, ta bai stòp di intersedé na fabor di ser humano. Anto ora Hesus stòp di intersedé na fabor di ser humano, esei ta indiká ya no tin miserikòrdia, ya no tin grasia mas. Ke men di e sentensia final ta bai bini riba tur esnan ku a disidí di biba den desobedensia. Ta p'esei mi ke pa bo ta konsiente awe. Revelashon dieseis un ta bisa, I mi a tende un bos duru for di tèmpel ta bisa e shete angelnan, Bai i basha e shete kòmchinan di e furia di e rabia di Dios riba tera. Ora mi lesa esei e ta buta mi para ketu. E shete kòmchi di e furia di e rabia di Dios ku ta riba basha riba e tera, e ta bisa nos ku ta yaganan askeroso i maligno riba tur hende ku tin e marka di e bestia. Anto ora e bisa mi ku tin e marka di e bestia ku ta 666, mi mester identifiká kiko Dios kier mendi ku e marka di e bestia. Pasobra mi mester identifiká kiko ta e bestia, identifiká kiko ta e marka di e bestia, dikon? Pasobra su number ta 6666. Ya, ora nos sigui adilanti, e laman ku nos ta mira e awa blou bunita aki, E awanan blou ku ta rondoná nos mundu ta bai bira sanger. Ya, e laman ta bai bira sanger pasobra e shete angelnan ta bai basha e shete kòmchinan di e furia di Dios riba tera, pasobra hende no ke skucha na Dios, hende no ke bira na Dios, hende no ke tende na Dios, nan ke sigui dal bai. Anto Dios den su amor i miserikòrdia ta spièrta pa e kosnan aki no kue bo di sorpresa, e ta spièrta, e ta konsientisá. E ta bisa e laman ta bai bira sanger, e riu, e fuentenan di awa ya ta bai bira sanger, e pos ku bo koba ei ku e awa dushi ku tin ebounan tambe ta bai bira sanger. Lo ta manera e plaga ku a pasa riba Egipto. E mundu aki ta bai eksperensiá e situashon aki. E plaganan ku a pasa den riba Egipsio ta den Éksido shete, diesshete te ku bintisinku. Ya nos tin testimonio di esenan kaba den pasado i nan ta bai ripití den nos tempu dis promé ku Kristu bini. I segun ku nos ta sigui analisá i skudriñá, solo ta kima teribalmente. Ya, solo tambe ta bai bira un di e plaganan ku ta kima teribalmente. E trono di e bestia, su reino, a bira skur, lo bira skur. Dikon? Pasobra e bestia, nos mester diskubrí ta ken e ta, ta kua poder ku Dios ta papia di dje aki, e ta mustra nos ku su reino ta bai bira skur. Ya, e di seis, Diabel ta prepará pa e último guera, ku ta e dragon, e bestia i e profeta falsu lo bai purba pa último bia. Nan lo bai purba bai intentá pa último bia pa bai trata na gaña e mundu aki. Pero piedranan di hagel, Señor ta bisa, Piedranan di hagel masha grandi ya di mas di mes ta bai kai riba hende. Niun hende no por detené e lokenan ku Dios ta bisa aki. Nan ta bai haña nan kumplimentu manera Palabra di Dios ta bisa. Pero promé ku nan haña nan kumplimentu, Dios den su amor i miserikòrdia e ta manda e spièrtamentu dilanti. E ta konsientisá, e ta yama hende na arepentimiento i kombertimiento pa nan bini na dje, ta e úniko manera pa nos por skapa e shete último plaganan aki. Un aña mas, 2018 nos ta drenta, ta un aña mas serka di binida di nos Señor Jesucristo, ta un aña mas serka di e shete último plaganan ku ta bai kai riba e mundu aki dis promé ku Cristo bini. Abo ku ta mirando Solucion TV, bo ta skuchando, bo ta mirando, bo ta tendendo, bo ta duna atenshon na e gran realidat aki? I Señor ta sigui mustra nos, nos situashon aktual ku nos ta bibando aden. Ya, hòrtamentu i matamentu ta birando kada dia mas hopi. Esaki ta un situashon ku hende no por frena. Nan ta intentá hasiendo tur nan esfuerso pa trata na frena e situashon, pero nan no ta logrando na domin'é kompletamente. Maldatnan teribel ta wòrdu kometé pa hende. Violensia i un bida sin lei ta trese káos, desòrdu, konfushon, iresponsabilidat, indiferente na sufrimentu humano, destrukshon brutal, kruel di bida humano. Esaki ta un gran realidat ku nos ta bibando den dje awor. Kiko esaki ta papia ku nos? Kiko esaki ta bisa nos? I segun ku nos ta sigui analisá, hendenan poseí pa demoño ta kitando bida di hende hòmber, hende muhé i mucha chikitunan. Esaki ta otro di e gran realidatnan ku nos ta bibando, nos ta mirando, nos ta eksperensiando kada dia. Esaki ta un indikashon ku Dios mester bai trese un paro na e situashon di e mundu di piká aki. Pasobra e mundu di piká aki no por sigui desaroyá bai manera e ta bayendo. Ta p'esei Señor den su amor a manda Kristu Hesus den e mundu di piká aki, pa duna nos oportunidat di por wòrdu salbá pa medio di nos Señor Hesukristu. Ta p'esei Kristu su grasia ta ampliando pa yamando abo ku ta mirando, abo ku ta skuchando, pa bo por bini arepentimientu, pone atenshon na e Palabra di Dios, pone bo di akuerdo pa sigui e Palabra di Dios. I Señor ta sigui mustra, tin un epidemia di krímen ta dominando mundu, hòrtamentunan impaktante, oumento di hende loko, asesinato i suisido ku ta dominando kara di tera. Esaki ta e gran realidat. Hende ta bisando kiko ta pasando. Kon nos por kontrolá e situashon? Mi amigunan, mi ke bisa bo, e guera ku tin den es mundu aki ta un guera spiritual e ta. Ta un guera ku tin entre Dios i Lucifer i su angelnan ku a kai. Anto kiko ta pasa? Hende a wòrdu engañá pa Lucifer. Anto Dios den su amor ta biniendo aden pa yamando hende, konsientisá hende pa hende bira bini na e bèrdat. Pero kiko ta pasando? Lucifer ta trahando di tal manera, esta diabel, pa trata mantené hende asina okupá pa nan no tin atenshon pa ku Palabra di Dios òf pone dedikashon na e Palabra di Dios pa asina nan por wòrdu prepará pa e Reino ku ta bai bini. E segun ku nos ta sigui analisá konstantemente di un manera alarmante, e porsentahe ta kresiendo, meskos tambe den divorsio, den buracheria i den e adikshonnan di droga. E porsentahenan ta kresiendo. Dikon? Esaki ta e gran realidat ku nos mundu ta den dje. Esaki ta e gran realidat. Kiko awor? I Dios ta sigui mustra nos. Den Daniel 12, unu, ta bai bisa nos algu sumamente mas sorprendente. Apesar ku nos ta den e situashon aki, nos ta bibando ta den un tempu di angustia ku nos ta bibando, pero Palabra di Dios ta deklará den e tempu di angustia ku nos ta bibando aki, ta biniendo un tempu muchu mas pior ku esaki. Pasobra e ta bisa nos den Daniel 12 unu, Awor e tempu ei, Mingel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, ke men di esnan ku ta siguiendo Kristu, esnan ku a entregá nan mes na Hesus, ta ta karakterisá di e garantia di e protekshon di Dios meimei di e situashon angustioso aki. Señor ta sigui bisa den Daniel 12 unu, E gran Mingel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta i lo tin, kiko e ta bisa? I lo tin un tempu di angustia. Manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skibí den e buki, lo wòrdu reskatá. Señor ta garantisá e protekshon. E reskate na tur esnan ku a entregá nan mes na dje i na su Palabra. Nan lo wòrdu protehá i reskatá pa Kristu. Pero Kristu ta mustra nos aki ku nos ta bai pasa den un tempu desde ku tabata tin nashon, desde ku tabata tin hende, nunka tabata tin. Pasobra akinan mi amigunan televidentenan, mi ke bisa boso awe, pa akinan ta e situashon pasobra ta fin di diabel i su angelnan ta bai yega. Promé ku nan fin yega, Señor den su amor i miserikòrdia ya a despiertá nos kiko ta bai pasa, kiko ta e situashon, e direkshon di e mundu aki, kiko ta bai sosodé. Ta pasobra el a stima bo. Ta p'esei e ta spièrtá bo delantá pa e kosnan no kue nos di sorpresa. Pero hopi bia nos ta ignorá e gran realidatnan aki. I Dios ta sigui mustra nos e gran tempu di angustia ta kuminsá despues ku e tempu di grasia terminá. I mi amigu, mi ke bisa bo awe, E tempu di grasia aki, ora e terminá, Beibel no ta registrá ta ki tempu, ki dia e ta terminá. Ke men di, diripiente Hesus ta stòp di intersedé na fabor di e ser humano. Anto esaki mester despertá mi. Kada dia ku mi lanta, kada dia ku Dios duna mi rosea, laga nos dediká nos mes sinseramente na Dios i na su kosnan. E tempu ta mas serio ku hopi di nos ta pensa. E tempu ta mas serio ku hopi di nos ta kere. Hesus ta bai bini, pero promé ku Hesus bini, e ta bai stòp di intersedé. Bo sabi kiko ke men di Hesus stòp di intersedé? I Dios ta sigui bisa nos, Ora Kristu terminá su obra di obra mediador na fabor di hende, ta momentu ku e tempu di aflikshon ei lo kuminsá. Ora Hesus stòp di media na fabor di hende, ya ta momentu ku e gran tempu di angustia desde ku tabatin hende, nashon nunka tabatin, ta bai kuminsá. Kon bo ta pará? Hopi hende ta kargando gran speransa ku aña tantu si situashon lo kambia, kos lo drecha. Mi amigu, mi ke bisa bo awe, Situashon no ta bai bira mihor, e no ta bai kambia, ni maske kiko ku bo hasi, pasobra e Palabra di Dios ya a deskribí e situashon di e mundu aki kon e ta bayendo. E Hesus ku a muri pa bo, el a bai bèk shelu, e Hesus aki a primintí ku e ta bini bèk. Anto e dia di su binida ta yegando. I promé ke yega, e ta bolbe spiertá bo, e ta konsientisá bo pa bo bini na dje pa bo por ta prepará. Pasobra Hesus, Dios, mester kaba ku e e ser ku a trese sufrimentu, daño, doló riba hende, ku ta Diabel i su angelnan. Miéntras Diabel i su angelnan ta bibando, e mundu ta keda den krísis, e ta keda den káos, hopi sufrimentu, morto ta sigui bai dilanti. Pero Hesus ta bai pone un stòp na Diabel i su angelnan. Pero Hesus ta stima abo. E ke salba bo. El a mustra bo kon el a span su brasanan na Kalvario, drama su sanger pa abo bo wòrdu reskatá. Pero pa abo wòrdu reskatá, bo tin ki duna atenshon na dje i bira bai na dje pa asina e por prepará bo pa su Reino. E desishon ta den bo man. E segun ku nos ta sigui analisá, Señor ta sigui mustra nos e ora ei e destino di kada alma. Ora Hesus stòp di intersedé, stòp di media na fabor di hende, Ya ta momentu ku e tempu di aflikshon ei lo kuminsá. Anto e ora ei e destino di kada alma a ser disidí. Mi ke pa bo ta konsiente. Mi ke pa bo mira e gran realidat. Na momentu ku Hesus stòp di media na fabor di hende, e tempu ta yegando, e tempu ta yegando serka. Bo desishon, mi desishon a wòrdu disidí, sea pa bida eterna òf pa kondenashon eterno. E ora ei e destino di kada alma a ser disidí i ya lo no tin sanger ekspiatorio mas pa limpia nos di nos pikánan. A ni maske kuantu bo sklama, a ni maske kuantu bo grita, ya esun ku tabata intersedé, esun ku a bai Kalvario, esun ku a hasi salbashon posibel, ya no ta intersediendo mas. Kon bo ta ku bo salbashon? Salbashon ta algu real. Mi tin un palabra ta bisando hopi hende awe. Iglesia ta kaminda di atendé ku salbashon. Salbashon ta algu real. Iglesia no ta kaminda di bin entretenementu di hende pa hasi prèt. Iglesia ta atendé di hende su salbashon, sea bida òf morto eterno. E desishon ta den kada un di nos su man. I Dios ta sigui mustra nos, ora ku Hesus bandoná su posishon di mediador dilanti di Dios, lo wòrdu solemnamente anunsiá. Kiko ta wòrdu solemnamente anunsiá? Segun e ta mustra nos, e ta bisa laga esun ku ta inhustu, lag'é keda inhustu. I esun ku ta shushi, lag'é keda shushi. I esun hustu, lag'é keda hustifiká. I esun santu, lag'é ta santifiká, segun Revelashon 22, 11. Kier men di, ora Hesus stòp di intersedé, stòp di media na fabor di hende, abo ku no a kòmbertí, ya no tin mas speransa pa bo. Abo ku a neglishá e Palabra di Dios, ya no tin mas mas speransa pa bo. Anto Palabra di Dios no ta indiká nos ki ora òf ki dia e momentu ei ta sosodé. E ta duna nos e siñalnan. E ta mustra nos ku e situashon ta birando dia pa dia mas krítiko. Ta pa nos wòrdu alertá, pa nos fiha un posishon den nos mes, sea mi ta sigui dal bai manera mi ta dal bai òf mi ta akudí bini na Kristu. Hesus a stima bo. Hesus ke salba bo. Hesus ke salba nos. Pero pa nos wòrdu salbá, nos mester duna atenshon na su Palabra i pone nos di akuerdo pa sigui su Palabra. I Dios ta sigui mustra nos. E ora ei, ora Hesus stòp di media, e ta mustra nos e ora ei e spiritu ku ta limitá e maldat lo retirá for di tera. Ora e spiritu di Dios ku ta refrenando e maldat, e ta bai bandoná ora Hesus stòp di media. Kiko esei ta bisa mi? Ora e spiritu ku ta refrená e maldat ei bandoná kara di tera, ainda Hesus no a drenta. Ta un indikashon ku diabel ta bai hasi deshasí manera e ke ku e hendenan riba kara di tera. Pero bienaventurá ta esnan ku a konfia i a entregá nan mes na Hesus. Pasobra Mingel, segun Daniel 12 unu, lo lamta pa protehá e yunan di Dios. Abo ta un di su yunan? I ora nos sigui analisá e Skritura awe, e pueblo di Dios mester ta preparando pa e ora di prueba ku ta sper'é. Hopi di nos ta biba komo si fuera a ariba riba. Mi amigunan, mi ke bisa bo awe, e ora di prueba ku ta sperando e yunan di Dios no ta un ora, no ta un tempu fásil. No ta un tempu fásil manera nos ta bibando aktualmente. Ta un tempu kaminda e hende ku no a kombertí ku ta banda bo ei, e ta bo enemigu mortal. Ta un tempu ku nan ta bai refrená tur kos ku abo komo yu di Dios, solamente di Dios bo por dependé i haña. Solamente di Dios bo mester tin un eksperensia pa bo keda para pa bo fe. Un tempu ku bo tin ki bai soportá hopi kosnan duru. No ta un tempu fásil ta biniendo riba e pueblo di Dios. Hesus stima bo. Kiko bo ta hasi ku e gran salbashon ku el a duna na bo? Hesus a pas'é. Promé ku Hesus a bai Kalvario, a wòrdu bisá di dje ya e yu ku nanse, kon e ta bai pasa, kon e ta bai sufri promé ku e muri e morto pa nos. El a pas'é. Awe e ta spièrta abo i ami. Promé ku nos pasa den e situashon, e ta spièrta nos kon nos ta bai pasa den e tempu. Nos lo pasa den e tempu. Promé ku nos enkontrá nos Señor Jesucristo. Kon bo komunion ku Dios ta? E tempu ta sumamente serio. Un tempu un aña mas dilanti, un aña mas serka binida di Hesus, un aña mas serka di e persiguishonnan ku ta biniendo riba e yunan di Dios. Ora e mensahe, e ora e mensahe di e di tres angel terminá, e miserikòrdia divino lo no intersedé mas pa e habitantenan kulpabel di tera. Kiko esei lo bisa mi? Kiko esei lo bisa bo? Si e miserikòrdia di divino lo no intersedé mas pa e habitantenan kulpabel, ki un gran sufrimentu ta bai tin riba kara di tera! Anto hopi hende ta ignorando e realidat. Ta p'esei tin un urgensia pa duna e mensahe di Dios loud and clear manera e ta skibí. Pasobra e tempu ku ta biniendo ta un tempu muchu mas serio ku hopi di nos ta pensa. I Dios ta sigui mustra, e pueblo di Dios ya a kumpli ku su trabou. Ya el a risibí e último yobida, e refreskamentu di e presensia di Señor, i e ta prepará pa e ora di prueba ku ta sper'é. Bo ta pertenesé na e pueblo di Dios? Abo ku ta mirando awe, Bo ta perteneciendo n'e pueblo di Dios? Dios su pueblo, Dios su yunan, tin e garantia di su proteccion te final. Ata mi ta cu boso tur dia te na fin di mundu. I Dios ta sigui mustra nos awe. Revelacion dieskuater seis ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu, lenga i pueblo. E mesun evangelio aki, ku ta e bon nobo di salbashon, esun evangelio eterno ei mester yega tur kaminda. E mesun evangelio tur kaminda pa yama hende na kombershon berdadero. Kuidou ku kambiamentu di e evangelio, Galationan unu, ocho i nuebe ta bisa nos. Revelashon dieskuater, shete ta bisa, I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. E evangelio eterno ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria. Ora bo bai analisá teme Dios, respetá Dios, reverensiá Dios, duna Dios tur honra i gloria. Pasobra e ora di su huisio a yega. I adorá esun, adorá e úniko Dios ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan. I den di kuater mandamentu di Éksido 20, e ta keda rekordá bo ku ta Dios ta e úniko Kreador. Riba e di shete dia, ta p'esei e di shete dia ta sumamente importante pa opservá i warda. Pasobra e ta keda rekordá bo kada siman ku bo yega na e di shete dia, adorá e úniko Dios ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan. I segun ku nos ta sigui skudriñá, e berdadero adoradornan ta adorá Dios den spiritu. i den bèrdat. Segun Juan kuater bintitres, Dios ta spiritu. Mi mester adorá Dios den spiritu. E palabranan di dje ta real, nan ta bibu, mi ta kere den nan, i loke ku Dios bisa ta sosodé. I Dios ta sigui bisa nos den Revelashon dieskuater ocho. I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. E gran Babilonia ta tur e religiosonan, religionnan, ku a bai, ku ta determiná a bai kontra di e mandamentunan di Dios. Nan ta siñando hende konfushon. Dios ta mustra nos. E biña di nan inmoralidat ta e doktrinanan, e siñansanan ku ta bai kontra di e Palabra di Dios. Mundu awe mundialmente a papia di unidat, unidatnan religioso. No importá kua religion bo ta, kua religion bo sirbi, basta ku nos uni. Mi amigunan, mi ke pa nos para pensa un ratu. No por eksistí berdadero unidat kaminda kada un tin su diferente pensamentu riba basenan spiritual. Hesus ta e kaminda, bèrdat i bida. E bèrdat ta e Palabra. Kristu ta e bèrdat. Anto ora nos papia di uni, kada ser humano su mente mester ta fihá riba Kristu Hesus i nada mas Kristu. Anto ora kada un di nos su mente ta fihá riba Hesus i nada mas Hesus, nos tur ta bira siguidor di Dios, siguidor di Dios su Palabra, manera e ta pará skibí. Hesus ta bin buska su pueblo. Lucifer, pa kousa di desobedensia na Dios den shelu, Dios a dun'é oportunidat pa e kambia, pero e no ke atende. A yega e momentu kaminda Revelashon diesdos ta bisa bo ku Mingel i su angelnan tabata bringa, tabata tin guera den shelu. Nan tabata bringa ku e dragon, e Lucifer, i nan a sak'é afó for e shelu. Ta pa kousa di su desobedensia. Kon nos por kere awe si nos ta sigui biba den desobedensia, kere ku nos por drenta eternidat? Nos ta gañando nos mes. Nos a wòrdu gañá atrobe pa Lucifer. Ta p'esei Señor a manda Su lus ku ta Su Palabra. Ta pa konsientisá bo. Ta pa halá bo serka di dje. Su Spiritu ta moviendo den tur trankilidat, ku konvikshonnan firme, pa konvensé kada ser humano di e bèrdat, huisio i hustisia. Hesus stima bo. Bo ta dispuesto na someté i entregá bo mes na dje? E mensahe di Dios ta bayendo ku gran rapides. E ta bisa nos den Revelashon dieskuater nuebe, I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frenta òf na su man. Ke men di ora nos pone atenshon na e manera ke ta skibí, mi mester bai diskubrí ken ta e bestia si. Pasobra Dios ta bisando akinan, si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e hende ei tambe lo bebe di e biña di e furia di e rabia di Dios. Dikon? Pasobra e bestia ta kontra di Dios su siñansa, ta kontra di Dios su palabra. Anto Dios tin un huisio riba dje ta bin. Ya, Señor ta bisa, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Revelashon dieskuater diesun ta bisa, I e huma di nan tormento ta subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu. di di dia ni anochi. Esnan ku ta adorá e bestia i su i su imágen, i tur i tur ku ta risibí e marka di su nòmber. Señor lo kaba ku nan eternamente. E Dios di amor ei, e Dios di miserikòrdia ei, a duna abo i ami tur oportunidat. El a stima nos. Ta p'esei el a manda su úniko Yu bini na es mundu aki. El a muri e morto kaminda abo i ami mester a muri eternamente. El a murié pa nos, pa nos haña un chèns di nobo. Pero awor ku nos haña e chèns di nobo, pa nos por someté nos mes na e amor di Dios ei, pa nos por mira kara di Dios bèk pa drenta eternidat, nos ta neglishando un salbashon asina grandi. Anto na final di tur e kosnan aki, Señor ta bisa su rabia ta bai manifestá. Pasobra e ta bai kaba ku diabel i su angelnan. E ta bai kaba ku piká pa semper. Pero abo ku no a laga lòs, abo si ku a sigui tene na e plasernan di e mundu, abo ku a sigui tene na e gostonan di e mundu, ignorando e Palabra di Dios, ignorando e dedikashon ku bo mester tin pa bo por haña e lus, e komprondementu di Dios, outomátikamente bo tambe lo bai huntu ku diabel i su angelnan. Pero no ku ta Dios ke pa bo bai einan. El a demostrá bo kuantu el a stima bo. El a sakrifiká su úniko yu pa bo no bai pèrdí. Pero bo no ke a duna oido. Na tur esnan tambe ku awe ku ta profetisando di ta pueblo di Dios, ku ta hasiendo wega ku nan salbashon, ku ta birando den e kosnan di Dios un gran importante, un gran interesante. Salbashon ta real. Mi ke bisa bo awe. No laga na e momento final mester yega ku bo no ta prepará. Hesus a hasi tur loke ke mester hasi pa nos. Si mi bai pèrdí, si bo bai pèrdí, un ta pa Hesus su falta, ta bo pa bo propio responsabilidat, pa mi propio responsabilidat, pasobra Dios a hasi tur loke ku e tabata por pa hasi pa nos. Ta ami ku a neglish'é. Hesus ta sigui mustra nos awe. E angelnan ta hasi purá, nan ta bai bini pa aki pa aya den shelu. Un angel ku ta bolbe bèk for di tera ta anunsiá ku el a kaba su trabou. Ora e angelnan tabata wantando e kuatro bientunan di e skina di mundu, wantando e forsanan di e enemigu, ya, anto kiko a pasa? Un angel a baha. E di ku nan, No laga bai sino te ora mi kaba seya e sirbidónan di Dios na nan frenta. E angel ei, ora e kaba ku e trabou ku e ta hasiendo aktualmente riba kara di tera, e ta bai shelu bèk. Anto mi ke bisa bo, e angel ei ta serka di bai shelu bèk. Beibel no ta registrá ta ki dia, ki ora, kuantor e ta bai. Tur kos ta indiká ku e fin di e planeta Tera aki ta bai yega. Dios ta bai husga e mundu aki. Bo ta prepará pa bai ku Hesus? E mundu a wòrdu poní na prueba final i tur esnan ku a resultá di ta fiel na e preseptonan divino a risibí e seyo di e Dios bibu. E ora ei Hesus ta stòp di intersedé den e santuario selestial, Kristu a hasi proposishon pa su pueblo i a limpia tur nan pikánan. Ki un gran amor esaki ta! Abo tambe por ta parti di e pueblo di Dios. Pero e desishon tin ki sali di bo. I Dios a sigui mustra nos e teribel, teribel mas ayá di tur kompreshon. Mi amigunan, mi ke bisa bo awe, e tempu di ansha i angustia ku ta warda nos ta rekerí un fe ku ta kapas pa soportá kansansio, tardansa i hamber, un fe ku no ta desmayá apesar di e pruebanan di mas duru ku ta bini riba nos. Ta p'esei Hesus ke pa nos hala serka dje. Ta p'esei Hesus ke pa nos tin kue un eksperensia personal kuné. Hopi awe tin salbashon hopi superfisial, hopi ariba ariba. Sin ta konsiente kiko ta biniendo, diabel tin prepará ta biniendo riba riba nos kuné. I Dios ta sigui despiertá. Señor ta sigui mustra nos e tempu di angustia ku nunka a eksistí despues ku tabata tin hende lo kuminsá pronto. I pa e momentu ei nos lo mester bai tin un eksperensia ku awendia nos no tin i ku hopi no por logra dibí na nan negligensha. E ta algu duru. Kos serio ta bai sosodé. Algun ta pensa ku nos ta spanta, ku bo ta spanta hende ora bo papia kosnan aki. Mi amigu, mihó bo wòrdu spantá i despiertá, lamta i buska Dios ku tur sinseridat, ku fervor, ku bo keda den un banki, un stul ku ta zoya pa bai hiba bo na pèrdishon. Pasobra dor dat ku mi no dor ku mi no ta wòrdu despiertá, pa mi wòrdu alertá, mi ta keda trankil ta zoya bai bin. Anto diabel a keda supla riba bo. Drumi numa. I Dios ta sigui mustra nos. Ora Hesus sali for di e lugar santísimo, su spiritu limitadó lo retirá for di e gobernantenan i e pueblo. Kiko esei ta bisa mi? Ora Hesus stòp di intersedé, su spiritu lo retirá for di e gobernantenan i e pueblo. Si su spiritu, su spiritu ta un spiritu bondadoso, miserikòrdioso, perdonador. Ora e retirá, ta kua spiritu ta bai dominá mente di nos gobernantenan, di e pueblo? E spiritu di Satanas, di Diabel. Anto kiko esei ta bisa nos? E mester despiertá mi. Si mi no someté mi mes, entregá mi mes na Hesus, ora e momento aki yega, ora Hesus stòp di intersedé, outomátikamente e spiritu di enemigu di Dios, ku ta enemigu di hende, lo okupá di bo. E situashon ta hopi mas serio ku nos ta kere. Pero Hesus den su amor i miserikòrdia awe, E ta yama bo. E ta bisa bo, Mi yu, mi a stima bo. Promé ku mi a nanse, promé ku Hesus a nanse riba es mundu aki, a wòrdu profetisá di Hesus. Kon Hesus ta nanse? For na barika embarasado di Maria, diabel tabata persiguié. A wòrdu profetisá di dje kiko ta bai pasa kuné. Ora Hesus a nanse, diabel trata na likidá Hesus. El a influensiá e gobernashon, e gobernante Herodes. El a manda mata tur e yunan di dos aña bai abou. Pasobra e ke a mata Hesus. Pero awor di profetisá di Hesus delantá kiko Hesus ta bai pasa. Awor di profetisá di Hesus ke ta bai pasa na man di e fariseonan i saduseonan, kon nan ta bai maltratr'é, ultrah'é, nan ta bai krusifik'é. Awor di profetisá ku tin unu ku ta bai entreg'é. Tur loke ku a wòrdu profetisá, a wòrdu bisá delantá di Hesus kiko ta bai pasa, a kumpli manera a wòrdu bisá. Awe ta wòrdu profetisá di e pueblo di Dios, e yunan di Dios, kiko nan bai pasa den dje promé ku Kristu bini. Tur ta bai wòrdu haña nan kumplimentu manera Dios a bisa. Bo ta prepará bo mes pa e situashon aki? E tempu ta yegando serka, mi amigunan. E tempu ta kabando. Kon bo kondishon ta pa ku Dios? Segun ku nos sigui analisá. E hendenan ei ku a neglishá nan salbashon, neglishá un preparashon kabal, nan lo keda bou di dominio di e angelnan malbado. E ora ei, bou di e konseho i guia di Satanas, nan lo pone leinan di tal forma ku si si e tempu no wòrdu hasí kòrtiku, ningun karni lo no salba. E situashon aki, e realidatnan aki ta biniendo riba nos, esaki ta e realidat ku ta nos ta bai yegando. Pero Hesus den su amor pasobra el a stima nos, pasobra e ke salba nos, pasobra e ke nos, el a despertá, el a permití e kos spiertamentunan aki wòrdu skibí. Su amor a oblig'é skibi nan. Ta pa bo wòrdu reskatá. Kon bo ta ku bo salbashon awe? I Dios ta sigui mustra nos, den e tempu ei, hopi lo wòrdu poné pa drumi promé ku e tempu di angustia. Dios den su amor i miserikòrdia, e ta bai permití hopi di nos muchanan, hopi hende ta bai drumi, ta bai muri, ta bai sosegá promé ku e tempu ku ta biniendo, pasobra ta un tempu ku desde ku ta tin nashon, desde ku ta tin hende, nunka tabatin. No ta tur hende por pasa den e situashon aki. Ta un situashon sumamente kruel i duru ta biniendo riba es mundu aki. Mi no por spièrta, mi no por bisa otro kos, pasobra ta Dios ku a skibié. I esakinan mester sirbi pa despiertá abo i ami pa nos resa mas, pa nos konsagrá nos bida mas, dediká nos bida mas na Dios, pa nos por ta prepará pa nos por pasa den e situashon aki. Si Dios mira ku mi tin ki pasa den dje anto. Pasobra ta Dios sa lo mihor ku bo por pasa den dje òf bo no por pasa den dje. I Dios ta sigui mustra nos. No ta semper tin siguridat, tin garantia den hasi orashon pa un sanashon inkondishonal. Chinchan ku awe hende a bira malu, nos ke resa pa e hende wòrdu saná, pa e wòrdu kurá. Pero Dios ku ta mira mas ayá, Dios sabi mihor. Ta p'esei semper nos mester resa, Señor, bo boluntat sosodé, no nos boluntat. Dikon? Pasobra Señor ta mira mas ayá. Señor sa si esnan ku pa kende a ofresé petishonnan lo ta kapas di soportá e prueba ku lo bin riba nan si nan ta na bida. E kosnan ku ta biniendo riba nos, nos gobernantenan no ta na altura. Hendenan no ta na altura kiko ta biniendo. Ta diabel su fin ta yegando, amigunan. I diabel ta manten, su angelnan ta manteniendo hendenan okupá di tal manera pa kita nan bista, nan mente kompletamente for di e gran realidat, for di riba Dios. Pero Dios, apesar di tur esei, Señor ta pasa di tal manera pa spierta i despertá. Kon bo kondishon ta pa ku Señor awe? Señor konosé e fin for di prinsipio. E sa ku e hende por pasa den e situashon si òf nò. Ta p'esei ora nos ta resa pa hende ke ta malu, Señor, bo boluntat sosodé, no nos boluntat. Hopi lo bai drumi den stof di tera, Señor ta bisa, promé ku e prueba grandi di e tempu di angustia yega riba nos mundu. Pero apesar ku nan bai drumi, Señor a mustra mi ku frekuensia ku hopi yunan chikitu lo muri promé ku e tempu di angustia. Nos lo bolbe mira nos yunan. Nos lo haña nan bèk i nos lo rekonosé nan den e kortenan selestial. E angelnan di shelu ta bin ku nos yunan bèk na nos den e kortenan selestial. Hesus ta stima nos. Pero e tin ki spierta bo di e kosnan duru ku ta biniendo. Ta su amor ta despierta bo. Kon bo ta pa e gran dia ei? I Dios a sigui mustra, E meta di Satanas ta pa destruí tur e wardadornan di Sabat. E gran mentiroso ta bisa, Nos prinsipal preokupashon ta konsistí den silensiá e sekta wardadornan di Sabat ei. Mi amigunan, e mandamentunan di Dios ta bisa nos den e di kuater mandamentu pa bo rekordá e dia di shete, ku ta e dia di Sabat, ku ta keda rekordá bo ya ku e úniko Kreador di shelu i tera, lamá i fuentenan ta Dios. E stèmpel prinsipal ei ku ta keda rekordá hende konstantemente. Diabel ke saka for di e mandamentunan. Dikon? Pa hende por kuminsá adorá kiko ta. Ta p'esei mundu awe a kai den un engaño, algun ta adorá mata, otro ta adorá bestia, otro. Dikon? Pasobra nan a saka e mandamentu prinsipal for di e mandamentunan. I Señor ta sigui mustra nos, Finalmente, nos lo disponé di un lei pa likidá tur esnan ku no ta ku no ta tene nan mes na nos outoridat. Ke men di kiko ta bai pasa? Diabel ta bai influensiá e mundu ku ta biba den desobedensia kontra di e Palabra di Dios. E ta bai influensiá nan, meskos ku den tempu di Kristu el a influensiá e gobernantenan, influensiá e multitut. Ora nan a trese Barnabas dilanti i nan a trese Hesus, sabiendo ken Hesus ta, mi konosiendo kuantu kos Hesus a hasi, ken Hesus ta, nan a grita, Krusifiká Hesus, laga e burdugu bai! Dikon nan a grita asina? Pasobra nan a wòrdu influensiá pa e angelnan malu ku tabata rondonando nan. Mesun kos ta bai sosodé den final di tempu aki. Diabel ta bai influensiá e hendenan ku ta biba den desobedensia pa nan krusifiká, pa nan mata esnan ku ta teme Dios i warda su mandamentunan. Pero Señor a deklará den Daniel 12 unu, Mingel lo lanta pa defendé su yunan. Pueblo di Dios awe, lanta! Lanta nos tin un mensahe poderoso pa prediká, pa despiertá e mundu aki. E mundu aki su huisio ta yegando. Ta e propósito di Satanas pa nan esnan wardadornan di Sabat wòrdu likidá for di riba tera, ku e propósito pa ningun hende por desfiá, desafiá su poder den e mundu aki, pasobra e ta konsiderá e mundu aki di dje. E iglesia remanente lo pasa dor di gran prueba i angustia. Esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin fe di Hesus lo sinti e furia di e dragon i su siguidornan. Satanas ta konsiderá e mundu komo di dje. El a optené e kontrol di e iglesianan apostatá. Pero tin un grupo chikitu ku ta risistí su outoridat. Ta esnan ku ta teme Dios i warda su mandamentunan. Revelashon 12, 17. I Dios ta sigui mustra nos, si e tabata por a limpia, si e tabata, si e tabata por a limpia nan for di riba tera, su triunfo lo tabata kompletu. Pero danki na Dios e no por hasié. Pasobra e yunan di Dios ta un testimonio riba kara di tera pa esnan ku ta biba den desobedensia por mira e gloria di Dios dor di e yunan di Dios. Meskos ku el a influensiá e nashonnan pagano. pa destruí Israel, esta diabel, el a influensiá e nashonnan pagano pa destruí Israel, asina den e futuro serkano lo e instigá e podernan malbado di tera pa destruí e pueblo di Dios. Hesus ta bai stòp di intersedé. Pero promé ku e sera e kapítulo final ei, e ta yama abo televidente ku ta mirando pa bo bini na dje, pasobra el a stima bo. E no tin plaser den pèrdishon di bo ser, sino e ke salba bo. Pero e desishon ta den bo man. El a krea bo ku e libertat pa skohe. E ta despiertá bo, pero e desishon ta den bo man. E ta duna bo e konvikshon pa medio di su spiritu. E ta mustra bo ku esaki ta e kaminda, bèrdat i bida kana den dje. Pero e desishon ta keda den bo man. Ora bo determiná pa bai kuné, e ta trese tur protekshon na bo lado. Kiko bo ta hasi awe, televidente? Bo no ke entregá bo mes na Hesus? Bo no ke duna bo mes na Kristu Hesus? E mundu aki ta bai kai pronto den un krísis mundialmente. Mi ke bisa bo, pasobra e ta skibí. Ora e kuater angelnan ei ku ta wantando e forsanan di maldat ei, nan laga lòs, E mundu aki ta bai kai den un krisi, den un kaos ku nunka bisto. Nunka tabatin un krisis asina riba mundu ku a wòrdu registrá. Nos ta bai eksperensi'é. Mi por bisa bo otro kos. Mi por papia otro kos, pasobra ta e Dios di amor ei ta e a despertá mi, ta e a skibié. Kon bo ta? Bo ta kla pa duna bo mes na Hesus? Mi ta bai lesa e último versíkulonan aki. Hesus ke salba bo. E kuater angelnan aki ta en realidat no kuater manera e Beibel sino nan ta hopi angelnan ku ta kontrolá e poder maligno i destruktor, destruktor di Satanas. Ora ku e sirbidornan di Dios keda seyá, Señor lo bisa na su angelnan, No bringa mas ku Satanas den su esfuerso pa destruí. Esaki ta promé ku Kristu bini, ta bai sosodé. Laga, lag'é pa e manifestá su maldatnan riba e yunan di desobedensia, pasobra e kopa di inikidat di nan ta yen. Señor ta spièrta. Señor a duna tur oportunidat, tur chèns pa abo i ami por bini arepentimiento. Esnan ku duna oido na Dios, nan lo wòrdu protehá pa Dios. Algun ta neglishando un salbashon asina grandi. Algun ta hasiendo wega ku e salbashon aki. Algun ta birando rondó di e spièrtamentu tan importantenan aki. Algun ta bisa bo ta trese pániko den hende. Mi amigunan, ta Dios ku a skibi nan. E kuater bientunan di tera, bo sa kiko ke men di ora ora e angelnan laga lòs bai? Bo sa kiko ta biniendo riba nos ora nan laga bai? Daniel a bisa, Anochi mi tabata wak den vishon, i mira, e kuater bientunan di shelu tabata turbulá e laman grandi. Daniel 7:2. E ta bisa, Laman Ta multitut, segun Revelashon dieshete diesinku. Laman ta para pa multitut di hende. Bientunan ta para pa gueranan. Ya, laga e kuater bientunan bai ta nifiká ku e ta duna Satanas mayor libertat pa trese konflikto riba tera. Kiko esei ta bisa bo? Kiko esei ta bisa mi? Mi ke sigui biba komo si fuera nada no ta bin sosodé. Tin bia nos ta presentá un Kristu kaminda en realidat no ta e Kristu ei. E Kristu ta despertá bo di e desgrasianan ku ta biniendo, mi amigu. Pero na mesun tempu e ta despertá bo su amor protektor pa ku bo. Pero e realidat ta bin si. E no ta bai kit'é. Meskun kos, promé ku el a muri, el a despiertá, awor di despiertá di Kristu, kiko ta bai pasa den dje? Hesus a sklama den Getsémani, Señor, si ta posibel, laga e kopa aki pasa mi, pero no mi boluntat. E realidat, e tabatin, e tabata konsiente di e realidat ke ta bai pasa den dje. El a pasa den dje, Señor, no mi boluntat, sino bo boluntat. E mester a bai Kalvario. Kiko nos ke hasi awe? Keda balia den iglesia? Keda grita den iglesia, grita, grita, aleluya, aleluya? Salbashon ta grandi, mi amigu. I Dios ta sigui mustra nos. Pasobra ora ku e kuater bientunan keda di lòs, tur e pashonnan violento humano i tur e elementonan di dominio lo keda di lòs. E mundu lo ta den un ruina mas espantoso di loke a kai riba Jerusalèm. E kuater bientunan di lòs ta representá hamber, pestilensia, spada, nashon kontra nashon i gran konfushon den henter mundu. Nos ta konsiente, mi amigu. Asta e hopi di esnan ku ta profetisando di ta kreyente, ku ta kere den Hesus, no ta konsiente di e gran realidatnan aki ku ta biniendo. Nos ke keda keda drif riba un kama asina aki bai bin. Kaminda tin algu grandi ku ta biniendo riba es mundu aki, mi amigunan. Mi sa kon mas pa papia. Mi sa kon pa despertá. Señor a despertá, Señor ta spièrta. Señor a permití nan wòrdu skibí. Mi a mira ku e kuater angelnan a bai pa retené e bientunan, mientrastantu ku e obra di Hesus den e santuario no tabata kla, i ora i i ku e ora ei e shete último plaganan lo bai kai. Esaki a hasi ora e shete último plaganan kuminsá kai. E ta bisa, Esaki a hasi e malbadonan furioso kontra e hustunan, kontra e pueblo di Dios, pasobra e proménan a pensa ku nos a trese e huisionan di Dios riba nan, i ku si nan por a likidá nos for di riba tera, e plaganan lo stòp. E hende su mente a kambia kompletamente bira bou di dominio di diabel, bou di engaño di diabel, i nan ta buska e hustunan, esnan ku ta teme Dios i warda su mandamentu pa likidá nan, pensando ku den e forma ei nan lo terminá ku e huisionan. Hesus i su pueblo ta vense apesar di tur e kosnan ku ta bini aki. Esnan ku a pone nan konfiansa den Hesus, nan ta vense. Esnan ku a entregá nan mes na Hesus, nan ta vense. Señor ta bisa Kristu i su iglesia ta vense. Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi, i e Lamchi lo vense nan, pasobra e pasobra e ta Señor di señornan i Rei di reinan, i esnan ku ta hustu huntu kuné ta e yamánan i e skohínan i e fielnan. Abo ke ta un di e fielnan? Abo ke ta un di e skohínan? Si bo ta stima Hesus. Hesus di, Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Sigui mi. Sigui mi pasonan. Meskos ku ami a warda mandamentunan di mi Tata ku ta den shelu. Si boso stima mi, warda mi palabranan den boso kurason i sigui mi, lo bo wòrdu salbá huntu ku Kristu pa drenta eternidat. Ku bon Dios por bendishoná kada un di di televidentenan awe. Ku bon Dios por yuda nos, segun ku e Spiritu di Dios ta sigui habri e palabranan aki, habri e spèrtamentu aki den nos mente, segun ku e ta sigui duna nos konvikshon. Hasi bo entrega na Hesus. Ku e pas di Dios por deskansá riba bo i ku bon Dios por bendishoná bo.